Kole pē ke hūfanga he fakatapu, kae hoko atu ki he konga hono ua ʻo ʻetau talanoa ko ia kia Mātiu vahe 14, veesi ko hono 27. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea ʻi he mamata ʻa e kau ākonga ki heʻene hāʻele ʻi he fukahi tahi, naʻa nau manavahē ʻo nau pehē, Ko e laumālie. Pea nau tangi kalanga ʻi he manavahē. Ka naʻe lea leva ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Fiemālie pē he ko au pē. ʻOua te mou manavahē. Ko e hoko atu eni ʻetau talanoa ki he konga ua ʻo e talanoa ko eni ʻia Mātiu vahe 14, veesi ko hono 27, mo e naʻinaʻi mo e kaveinga ne talaange ʻe Sīsū ki he kau ākonga ke nau fiemālie pē he ko au pē, pea ʻoua te mou manavahē. Pea ʻoku ou tui ko e taha pē eni ha akonaki mahuʻinga kiate kitautolu kau Kalisitiane ʻi he taimi te tau fou atu ai ha ngaahi faingataʻa, pe ko ha ngaahi ʻahiʻahi ʻo e moʻui, ke tau manatu ʻoku ʻi vaka pē ʻa e ʻOtua, ʻoku ne tuʻu tafaʻaki ke fai hotau tokonia, pea ke tau fiemālie pē, ʻoua te tau manavahē. ʻO hangē pē ko e tala ne tala mai mo fakapatonu mai ko ia ʻe Paula ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 10 veesi 13. Kuo pau ke tō ʻa e ʻahiʻahi kiate kitautolu ʻoku tau muimui kia Sīsū. Ka ko hono moʻoni ʻoku tokonia ʻe he ʻOtua kitautolu ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ʻikai te ne tuku ke lahi hake hono ʻahiʻahiʻi ʻa kitautolu ʻi he meʻa ko ia te tau malava mo faʻa fai. Ka ko hono mahuʻinga ʻo e ʻahiʻahi kotoa pē, kuo pau ke tofa foki ʻe he ʻEiki ha hala ke tau hao ai. Ko ʻene taumuʻa kotoa pē mo ʻene ʻuhinga pē ke tau maʻu ai ʻa e faʻa kātaki. Pea ʻoku akoʻi kitautolu ʻe he talanoa mālie ko ē ʻo e pō ko eni, ʻi he folau atu ko eni ʻa e kau ākonga, fekau ʻe Sīsū ke nau ʻalu ki he kauvai ʻe taha. Pea ʻoku hanga ʻe Sīsū heni ʻo tuku mai kiate kitautolu ha kaveinga mo ha founga, ko e hala ia ʻo e Kalisitiane kuo pau ke fou atu ʻi he faingataʻa. Taimi lahi ʻoku tau faʻa fihia he fakakaukau ko eni ko e pehē, ko ʻetau talangofua pē ki he ʻOtua pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha faingataʻa pe ko ha tokatāmaki pe ko ha matangi fakaevaha ʻo e fononga ko eni. Ka ke tau fononga pē he tokamālie pea mo e nonga. Ka ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke faʻa moʻoni ʻa e fakakaukau ko eni. He ʻoku talamai pē ʻe Sīsū, ʻi māmani ʻoku tau maʻu ai ʻa e mamahi kotoa pē. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ne toe tuku kiate kitautolu ha fakapalōmesi mai ʻa e tali ki he ngaahi mamahi ko ia ʻo māmani. ʻOku ne talamai ke tau loto toʻa, he kuo u ʻosi ikunaʻi ʻa māmani. Sione vahe 16 veesi 33 ia. Pea kuo u tala ʻa e ngaahi meʻa ko eni kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou maʻu ʻa e fiemālie ʻiate au. Ko e fiemālie moʻoni ʻoku maʻu pē ia ʻia Sīsū. He ko hono ʻuhinga te tau maʻu ʻa e mamahi ʻi māmani. Ka ke tau loto toʻa, mo tau falala ki he ʻOtua, he ko hono ʻuhinga, kuo ikunaʻi, pe kuo ʻosi hanga ʻe Sīsū ia ʻo ikuʻi mo ikunaʻi ʻa māmani. Pea ʻoku ou tui ko e teuaki eni ʻetau fakahekeheka ki he taʻu foʻou. Pea ke tau folau ki he fuʻu ʻōseni taʻeʻiloa ko ia ʻo e taʻu foʻou. Pea ka faifai ange ha taimi kuo tau fehangahangai ai mo ha matangi ʻi he faingataʻa ʻo e fononga ko eni, koeʻuhi ko haʻatau talangofua mo ʻetau pole, mo ʻetau tukupā kakato ke fai e finangalo ʻo e ʻEiki. Pea ʻoku totonu ʻaupito ke tau manatua e lea ʻoku talamai ʻe Sīsū, ke tau loto toʻa, he kuo u ʻosi ikunaʻi ʻa māmani. He ʻoku ne tokanga mai, he ko ia naʻa ne fekau mai kitautolu. Pea kuo pau ai pē ke ne ʻi ai ke fai hotau tokonia. Ko e akonaki mahino ia ʻoku tuku mai ʻe Sīsū. Heʻikai faifai ange te ne liʻaki, heʻikai ke faifai ange te ne tuku ke tau tukuhāusia. Pea hangē pē ko e lave ʻa e himi 400 veesi ko hono 5: Pea ka malu ʻaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻutāmaki. He kuo pau pē ke faifai pea tō ko e koto tāpuaki. Ha kovi nai ʻa e talamuka pea mahi ʻa e lau pea mo kona, kae ʻoua pē ke fisi pe mofua, kae toki fakaʻofoʻofa. ʻE toki fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa pē, ʻe toki malava ke tau ikuna noa makatuʻunga pē ʻia Kalaisi. Ko ia ʻoku ne fai hotau fakalotolahia. Pea ko hono moʻoni, kapau leva te tau fetaulaki pea mo ha matangi ʻo hangē ne tō ki he vaka ʻo Siona, ʻuhinga pē ko ʻetau talangataʻa, ʻuhinga pē ko ʻetau fai ki hotau loto, ko ʻetau manatu, ko e founga pē ke tau tafoki ʻo fakatomala, pea mo tukulolo mo foki ki he ʻEiki. Ko ʻetau tafoki moʻoni ʻo fakamolemole ki he ʻOtua. He ko hono moʻoni ʻoku kei fonu pē ʻa e ʻOtua ʻa ʻene meesi, pea mo ʻene kelesi, pea mo ʻene ʻaloʻofa. Pea ʻoku moʻoni ai ʻa e lau ʻa e himi, ʻoku ne kei ui, ʻoku kei ui mai pē ʻa e ʻOtua ke tau tokanga, pea ke tau foki ange kiate ia. Pea ko e pole kiate kitautolu he ʻaho ko eni ʻoku talamai ʻe Sīsū, ʻoua te mou manavahē, he ko au pē ia. Kuo pau ke u haʻu ʻo fai ha tokoni. Ko hono moʻoni naʻa ne tatali pē mei ʻuta kae ʻoua leva ke mavahe ʻaupito ʻa e vaka mei ʻuta ke mahino heʻikai ha toe ʻamanakiʻanga ʻo ʻene kau ākonga. He ko e sivaʻanga mo e ʻamanaki noa ʻa māmani ko e sio pē. Pea ko e sio ʻoku fai pē ke faʻitoka. Ka ko hono moʻoni ʻoku ne ʻosi ʻiloʻi, pea kuo ne ʻosi ʻiloa pē ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau fou atu ai. Pea ko hono finangalo ia ke tokonia siʻene fanga sipi hē. Pea ko hono finangalo ia ke tokonia ʻene fanga sipi, pea mo tauhia kinautolu. Pea ko hono moʻoni leva ʻikai te tau masiva kitautolu ʻi ha meʻa ʻe taha. Ko hono moʻoni naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo siviʻi heni ʻa e tui ʻene kau ākonga, ʻene toʻo kotoa pea mo e ʻamanakiʻanga ʻo haʻa tangata, pea puli ʻa e kaveinga kotoa ko e vaka ʻikai ke tau ala. Kaungātāmaki ʻa e ngāue, ko e kauvaka ʻene tafia, tā liu kae kei fonu maʻu pē, kae pehē ke fohe, ʻikai tuʻuhekina. Kae fakafetaʻi ko Sihova, ʻoku ne ʻi ai ke fai hono tākiekina kitautolu. ʻI he Saame 22 ʻoku lave ki ai ʻa e pēteliake ʻo pehē, ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e hā kuo ke liʻaki ai au? Ko e hā ʻoku ke maʻo ai pea mei he tokoni kiate au, pea mei he ngaahi lea ʻo ʻeku tangi? Ko e kalakalanga ia mo e lālāunga ʻa Tēvita. He matamata ʻoku mamaʻo ʻa e ʻOtua pe ngali kuo liʻekina siʻene moʻui. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe he Saame 23, naʻe toki ʻilo ai ʻe Tēvita ko e lelei pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku kei toupili pē ia, pea mo tulimui maʻu ai pē kiate ia. Pea ʻoku kei hoko pē ʻOtua ia ke kei tauhi kakato kiate ia. Ko e meʻa tatau ē naʻe moʻua ai mo e helo fakamafola lotu ko eni ko Paula. He taimi naʻa ne faʻa moʻua ai he ngaahi mamahi ʻo e fononga, pea mo e fononga pilikimi ʻuhinga pē ko Sīsū. Talamai ʻe Paula ʻi heʻene tohi ki he kāinga ʻo Kolinitō, 2 Kolinitō vahe 1 veesi 8. He ʻoku ʻikai te mau loto ke mou taʻeʻilo, kāinga, ki he tuʻutāmaki ʻo hoko kiate kimoutolu ʻi ʻĒsia. He naʻa mau mātuʻaki mafasia ai ʻo ʻikai mei lava ke tali. Pea ko ia naʻe mole ʻaupito ʻemau ʻamanaki ki he moʻui. Ko e ʻuhinga ʻa Paula ʻi heʻene lave ko eni ʻi he 2 Kolinitō vahe 1 veesi 8. He ko e tokotaha fekau ʻoku mei ai ʻa e kamataʻanga pea mo e fakaʻosinga ʻo e fekau naʻe tala. Pea neongo kotoa pē ha ngaahi pole ʻo e taʻu foʻou, ka ko Sīsū ko ia tokotaha pē ʻa e ʻamanakiʻanga. He ko e kamataʻanga pē ia, ko e makatuʻunga pē ia, ko e moʻuiʻanga pē ia, ko e fakaʻosinga pē ia. Pea ko Sīsū ko ia tokotaha pē ʻa e ʻĀlifa pea mo e ʻOmeka ki heʻetau fononga atu ko eni ki he taʻu foʻou ʻoku tau ʻamanaki ke tau fakahekeheka ki ai. Ko e mahino kiate kitautolu, ʻoua te tau tuēnoa, ʻoua te tau manavahē. He ko au pē ia, ko au pē Sīsū, ʻoku haʻu mei ai ʻa e tokoni. Ko e foʻi mana ko eni naʻe fai ʻe Sīsū heʻene fononga he fukahi tahi. Ko e fehuʻi, ko e hā e ʻuhinga naʻe fononga ai ʻa Sīsū he fukahi tahi ki heʻene kau ākonga? ʻOku ou tui ke fakamahino ki heʻene kau ākonga, pea mo kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, ko e peau mo e afā ko ʻene meʻa ia ʻaʻana naʻa ne ngaohi. Pea ko e peau mo e afā kuo ʻasi mai, pea kuo tō mai ki he kau ākonga ʻo hangehangē ʻoku mei ʻosi ai ʻenau moʻui. Ko ha fuʻu faingataʻa naʻa nau fou atu ai. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻamanaki. Pehē pē kiate kitautolu ʻa e ngaahi faingataʻa naʻa tau fou mai ai ʻi he taʻu ko eni, koeʻuhi pē ko e hā? Ko ʻetau feinga ke tau hoko ko e kaungāngāue ʻa e ʻOtua. ʻOku totonu ʻaupito ke tau fakatokangaʻi, kaungā fononga ʻi he ʻEiki, ko e peau mo e afā ko ia ʻoku ne heka mai ai, pea mo hala mai ai kiate kitautolu, He ko e māfimafi pē ia ʻo e ʻOtua. ʻOku hoko ia ko hotau poleʻi, ʻoku hoko ia ko hotau fakalotolahiʻanga ke tuʻu maʻu ʻetau kātaki kakato mo e falala ki he ʻEiki. Pea neongo ko e ngaahi faingataʻaʻanga ʻo e moʻui ni ʻoku tau faʻa lāunga ai, ka ʻoku totonu ke mahino kiate kitautolu, ko e ngaahi peau lalahi ia ʻoku ne faʻa fakafetaulakiʻi mai kiate kitautolu, pea neongo ʻoku hangē te tau meimei melemo mo mole ai ʻetau moʻui. Ka ko e meʻa ko ia ke tau manatuʻi, ko e ʻEiki ko ia ʻa e kamataʻanga, pea ko ia pē ʻa e fakaʻosinga ʻo e fekau naʻe tala. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ne fakafetaulaki ki heʻetau matavaivai. ʻI he ngaahi meʻa naʻa tau tōnounou ai mo taʻekakato ʻi he taʻu motuʻa ko eni. Kae pehē foki, ʻoku ne tākiekina kitautolu, teuaki ki he taʻu foʻou ʻoku tau hanga atu ki ai. Ko e mahino ē ko e ʻOtua ʻo e tau ʻoku ne pukepuke ʻa e muiʻiau ʻo e tau kuo hiki atu. Pea ko ia ʻoku ʻiloa ko e panga, pea mo e muiʻiau ʻe taha ʻo e tau ʻoku tau lolotonga fononga atu ai. He ko hono finangalo ia ke pangapangamālie ʻa e taʻu foʻou ko eni kiate kitautolu ʻoku taliui mo faifeinga ki hono finangalo. Pea kuo pau leva ke ʻi ai ke fai hotau fakalotolahi. Pea kuo pau ke hāʻele mai pea mo ʻene māʻoniʻoni mo hono kolōlia, ʻene founga fai mana, ke tokonia hono kakai ʻoku fetaulaki pea mo e matangi ko ia ʻoku poleʻi ʻa ʻenau tuʻu maʻu ʻo fai ki hono finangalo. Fehuʻi ʻe taha, ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke ʻiloʻi ai ʻe he kau ākonga ko Sīsū eni ʻoku hāʻele mai ʻi fuka he tahi? Tala mai he veesi ko hono 27: Pea ʻi he sio kiate ia ʻa e kau ako ʻoku ne hāʻele ʻi fuka he tahi, naʻa nau puputuʻu ʻo nau pehē, Ko e faʻahikehe. Pea nau fekeʻikeʻi, feʻekeʻaki, ʻuhinga pē ko ʻenau manavahē. Ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke nau ʻiloʻi ai ko Sīsū? ʻOku ou tui ko hono ʻuhinga pē he naʻe ʻikai hoko pē ʻa e fakaevaha. Pea nau kumi leva kia Sīsū he kamataʻanga mo e fakaʻosinga ʻo e fekau naʻe tala. Pea ʻoku totonu ʻaupito ke tau fakatokangaʻi, kaungā fononga, kapau naʻa tau fou mai he taʻu ko eni he meʻa ko eni ko e loto siʻi. Pea ʻoku poleʻi mo akonakiʻi kitautolu ʻe he folofola ʻo e ʻaho ko eni. Ke ʻoua naʻa fai hangē ʻoku tau loto siʻi, he ʻoku ʻi vaka pē ke faʻiteliha pē ʻa e ʻEiki pe te ne ʻā ʻafē. Poupou ki ai e himi 443, veesi ko hono 9. Pea kapau naʻa nau ʻiloʻi ko hai ia naʻa ne fekau kinautolu ke nau folau, ʻoku ou tui naʻe ʻikai ʻaupito haʻanau teki ʻe taha ki he matangi. Pea ko hono ʻatunga ē ʻenau taʻeʻilo ki he fekau. Ko e ʻatunga ē ʻenau taʻefalala ki he tokotaha naʻa ne tala ʻa e fekau ke nau folau. Kuo hoko ke nau lau ʻa e tokotaha ko ia ʻa Sīsū ko e faʻahikehe. He ko e manavahē pea mo e tui, heʻikai ke malava ke na nofo fakataha ʻi ha loto ha tangata. He ʻoku hanga maʻu pē ʻe he manavahē ʻo kuihi ʻa e fofonga ʻo e tui ke pulia. ʻA Sātai ko hotau feʻunga. Pea ko eni leva e anga faitotonu. Kapau leva te ke ʻalu ʻi ha vai, talamai ʻe Sīsū te u ʻiate koe. ʻIo, ʻi he ngaahi vaitafe, ʻe ʻikai te mou lōmekina koe, te nau lōmekina koe. Pea kapau leva te ke laka ʻi he afi, ʻe ʻikai te ke mōfia. Pea ʻikai ke lava ke lave ʻa e vela ʻo e afi kiate koe. Talamai ʻe ʻAisea vahe 43 veesi 2. ʻO kapau leva te ke ʻalu ʻi he vai, te u ʻiate koe. Pea ʻi he ngaahi vaitafe, ʻe ʻikai te ke melemo ai. Pea kapau leva te ke ʻalu ʻi he afi, ʻe ʻikai te ke vela. ʻUhinga pē ko ia. ʻOua te mou manavahē, he ko au pē ia. Ko au pē Sīsū ʻoku tau fononga. Pea ʻoua naʻa faifai ʻo tau loto siʻi. He ʻoku ne ʻi vaka pē, pea ʻoku faʻiteliha pē ki he taimi te ne ʻai, pea ʻoku faʻiteliha pē ki he taimi te ne fai ai fakamoʻui. Ne ʻi ai e meʻa mālie, ʻi he sio ʻa Pita ki ai naʻe loto lahi ʻa Pita ke ʻalu kia Sīsū. Pea kamata fononga atu ʻa Pita ʻi he fukahi tahi, ʻi he fekau ʻa Sīsū, naʻa ne kamata ke fakangoto hifo. ʻUhinga pē ko ʻene tālaʻa. ʻUhinga pē ko ʻene veiveiua. Ko e hā hono ʻuhinga ne tātālaʻa ai mo veiveiua ai ʻa Pita? Ko hono moʻoni naʻe kamata mai ʻaki ʻe Pita ha fuʻu tui mātuʻaki mālohi fau. Pea fakaʻosiʻosi mai ʻaki ʻene tui ki ha kiʻi meʻi tui valevale, koeʻuhi pē ko ʻene maʻu ʻa e ʻulungaanga veiveiua. Pea hangē ʻa e tahi ia ʻene ʻasi mai ko ena pehē ʻa siʻi konga kau he ʻatamai kuo ʻāvea pea tō mo hopo he ngaahi peau. He kani faʻahi ki loto. Langi ē ʻafē te ke ʻā. Siʻi laumālie kuo ngoto, kuo langa vaka ʻa e talangofua ki heʻeku fekau. ʻOua ʻe ngū, ʻoua ʻe ngū. Himi 583 veesi 2. Ko e moʻui faingataʻaʻia matangia ʻoku ʻikai faʻa faingofua ke folaua. Ka ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ke folaua. He ʻoku tau ako ai ke tau fakapapauʻi ʻa e meʻa ʻoku tau tui ki ai, ʻa e meʻa ʻoku moʻoni, ʻa e meʻa ʻoku pau ʻo tatau ai pē pe ko e fē ha tūkunga. ʻO tatau ai pē pe ko e hā ʻa e ikuʻanga. Ko hono fakakoloa ʻoku tau ʻiloʻi ʻoku ne ʻiate kitautolu he taimi kotoa pē. He ko ia ʻa e kamataʻanga mo e fakaʻosinga ʻo e fekau naʻe tala. Pea ko e fakaʻamu ia ʻa Sīsū ʻoku tuku kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Ke ʻoua te tau manavahē, he ko au Sīsū ʻoku mou sio ki ai. Ko au ʻoku ou fononga atu he fukahi tahi. Pea ʻi he heka ko ia ʻa Sīsū ki he vaka, naʻe tālolo ʻa e matangi. Naʻe tūʻuta moʻui ʻa e folau ʻa e kau ako ni ki ʻuta. ʻOku ou tui, ʻi he taʻu ko eni naʻa tau kamata mo fou mai mo Sīsū he ngaahi fuʻu matangi faingataʻa, ngaahi fuʻu matangi mamahi, ngaahi fuʻu matangi puputuʻu ʻo e taʻu ko eni. Ka ʻoku ne kei fakahaofi ai pē hotau laumālie mei he fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea neongo ʻetau vaivai ka ʻoku ʻikai ke tau tuku ai ʻa e vaka kae fai ha kakau. Ka ʻoku tau feinga pē ke tulituli ki heʻene fekau. He ʻoku ne ʻiloʻi kitaua, he kimuʻa hono hakule kitaua, kuo fuoloa pē ʻene ʻiloa. He kuo ʻosi kotoa pē hono ʻiloa ʻe Sīsū. Saame 139. Pea ʻoku ou tui ʻi he fakaʻosinga e taʻu ko eni, tau fakahā ʻaki ʻetau fakafetaʻi, houngaʻia hono tuku ʻe he ʻOtua ʻa e taʻu ke tau moloki ʻa e lau miniti fakaʻosi ʻo e taʻu fakakoloa ko eni. Pea mo e teuteu ke tau manga atu hotau vaʻe ke moloki ʻa e fuofua sekoni ʻo e taʻu foʻou. Pea ko e talaloto moʻui ʻa e punake he himi 52, veesi 2. ʻOku ʻikai te u fie ʻiloʻi, pe te te fie laveʻi ʻa e meʻa ʻe hoko ʻapongipongi. Pe kovi pe lelei, ʻo lolotonga te u ongoʻi ʻa e lea kuo au pē eni. ʻOku ʻilo ʻeku Tamai, te u tuku pē ki ai ʻoku fiemālie ke ʻilo ʻa e tuʻunga kuo ofi mai. Ko e mahuʻinga ia ʻeku ʻiloʻi ʻeku Tamai. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau aʻu mai eni ʻoku toe pē fanga kiʻi ʻaho siʻi pē, pea pale ʻa e laʻā fakamatelie ʻo e taʻu 2017. Pea kuo lau houa pē, pea tau tūʻuta ki he fuofua sekoni ʻo e 2018. Pea ko e hā leva hoʻo fakamāʻopoʻopo ki he taʻu? Ko e hā ha ngaahi palani naʻe malava ke fakakakato ʻi he taʻu ko eni? Ko e fehuʻi kuo ke vaeua atu ho konga mā mo ha taha, pe naʻa tau femoʻuekina pē kitautolu, ko hono tokangaʻi pē kitautolu? ʻOku ou tui ʻi he fakaʻosinga e moʻui ni, heʻikai fakamāʻopoʻopo ʻaki hotau ngaahi taʻu naʻa tau moʻui mo ngāueʻaki ha ngaahi meʻa ke malava ke fai. Heʻikai ke fakamāʻopoʻopo ʻaki hotau ivi mo hotau mālohi. Ka ʻoku tau fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻetau falala kakato ki he ʻOtua. ʻOku fai ʻaki hotau fakamāʻopoʻopo ʻoku lave ki ai ʻa Mātiu vahe 25, veesi 34 mo e 35. Pea toki folofola ʻe he tuʻi kiate kinautolu ʻi hono toʻomataʻu, ʻOmi kimoutolu ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe heʻeku Tamai, ʻo mou hoko ki he puleʻanga kuo toka teuteu moʻo kimoutolu. Pea talu e tanu pou ʻo māmani, he naʻa ku fiekaia, pea mou ʻomi haʻaku kai. Naʻa ku fieinua, pea mou ʻomi haʻaku inu. Naʻa ku ʻāunofo, pea mou fakaafeʻi au. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haku kofu, pea mou fakakofu au. Naʻa ku mahamahaki, pea mou ʻomi hoku vakai, pea naʻa ku ʻi pilīsone, naʻa mou ʻaʻahi mai ki ai. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau fakamāʻopoʻopo ia ʻo e talanoa mālie ʻo e ʻaho ko eni. Mo fakamālō pē kia Sīsū. Ka naʻe taʻeʻoua hoʻo kau mai ʻEiki, naʻe ʻikai ke mau kau he lau. Kae fakafetaʻi he ko hoʻo lolo ʻa e matangi, kuo mau taʻimālie ai he fakaʻosinga e taʻu. Ka kuo siʻi ni matangi ʻikai ke heka pea ua, fuʻu tafitonga ʻa langi kite ʻa e fonua ʻi mataʻu. Tā naʻe moʻoni ʻa langi hono lelei ke ʻūkuma pau ki he kau matatali. ʻE lava ai ke nau aʻusi fonua sila ki vai, pea ʻulingaholo he kuo tō mai ʻa e mui hakau. Pea ʻoku ou tui ke tau fakafetaʻi mo tau fakamālō ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea mo e akonaki mālie ʻoku ne tuku mai ʻi heʻetau kaveinga folau fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Pea naʻe lea ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, ke mou fiemālie pē. He ko au pē ia. ʻOua te mou manavahē. Pea ʻoku ou tui ko e naʻinaʻi ia mo e poupou lahi ʻoku tuku mai ʻe Sīsū kiate kitautolu. ʻOku tau kaungā fononga mo ia. ʻOku tau kaungā ngāue fakataha mo ia. ʻOku ne ʻiate kitautolu. Ka kuo pau ke tau fakaʻatā ʻi he tui kakato mo e tuitala mo e pīkitai kiate ia. Ka toki lava ke tau toki aʻusia ʻa e fonua foʻou. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻOfa lahi atu. ʻĒmeni.